Hai ripengrang, ian na·simangko pil·chataia, rimchaksotaia, ia gitalgipa angni video-na. Ian first round baita kal·jokna, first round-de ian 75 kal·jok, second-de ian 82 kal·jokmo. Da·ode na ian, awa ian house-ara na·songna iano 2 aro 7-ko on·ata donga. Ia 7 house mangmangde success ong·achimmo. Da·ode ending-ko na·songna success ong·atna man·jajok. Uni gimin na·song jajrengna nangjawa. Da·alo anga na·songna nangkretgipako ra·baengamo. Knalde haida direct angni saldawilko on·gipa chance donga. Target namkalakdakengamo, knalni target-de. Ian jerangan kal·na sike kal·na man·gen. Da·o batai. Iade na·songni sikasa na·song namnikachimo, na·songni jakosa, na·songsa pangsaka, uni gimin jerangan kal·na sike kal·na man·genmo. Kal·pagijakbade nimangmangeba rona man·aigen ne. Ian joljol tarikko niangnamo. Tarikara baita ong·genna. Niangaibo. Tarikde iano knalde 13 ga·akengabamo, 13. Ja 8, 2024 ne. 13 tarikko niangna house mo. Ian 13 tarikni house-ara baita ong·genna. Ian angni nikaniode kal·genma kal·ja agansona man·ja. Iano house ge·sa ra·baenga. Baita ong·genna ian 9 aro 4-an ga·akengamo. House. 9 aro 4 ga·akenga house. Da·ode ending-ara iano ending-de iano ian 0 aro 5-an ga·akenga ne ending ne. 0 aro 5 ga·akenga. Da·ode ianiko kal·on badiako maike kal·na gita. 40 04 aro 45 54 dakeba kal·bo aro 59 95 dakeba kal·na man·gen aro 09 90 dakeba kal·na man·gen mo. House aro ending-niko kal·on ulta ka·e kal·na gualpanabe. Da·ode main angni kal·na nangbatgipa, angni nikanio kal·na nangbatgipade iano indication ga·akaenga. 05 50 dake aro 90 aro 40 indakesa kal·bataibo. Aro 54 45 indakesa kal·bataibo ne. Uni agrede angni nikaniode kal·na nangjawa gita dake nikenga mo gipin dakede. Gipin, sorry ne. Ai, ablong jokda. Jista pong·sroenga. Indakemina da·ode, ian joljol na·songna maibaniko ra·e nokmo, hit number-ko joljol mesoka nok. Jerangan kal·na sikachim kal·na man·gen. Kal·na sikjakbade nimangmangeba rona man·aigen mo, da·ote. Indakemina, da·ode joljol niangaibo. Ian baita ong·genna. Hit number-ko mo, hit number-ara iano da·ode 20 aro 52-ko ultai kal·bo. Aro baita ong·genna. 85 mo, iako ultai kal·bo aro ian 35, iane. Da·ode iako ultai kal·on maike kal·na nanggenna. Ian 02 aro 25 aro 58 aro 53 mo. Da·ode ianiko kal·on ulta ka·e kal·na gualpanabemo. Ianiko kal·genchimode ulta ka·e kal·bo. Da·ode ia 02 20 iako hit ka·bo aro 58 85 iako hit ka·bomo. Ia mingbrikosan, ia minggnikosan hit ka·ebone. Bon·ekode ra·nabe. Na·songni hisapo meligenchim ong·osa iakode ra·ataibone. Na·songni hisapo melijagenchim ong·ode ra·nabe. Agre bon·eko ra·oba tangka bang·e galamo. Bon·ekode ra·na ganja. Ianiko kal·on ulta ka·e kal·bo. Iarang kal·na sikenga. Kal·na sikpagijakbade nimangmange rona man·aigenmo. Da·o joljol ian ka·magipa line-ko niangna joljolmo. Ka·magipa line-ora badia ong·genna. Ian niangaibomo joljol. Da·ode baita ong·genna. 56 aro 08 mo, 08 aro 20 aro 15 mo, iangkosan ra·ebone. Una batede ra·na nangjawa dake nikengachim angni nikaniode. Iakon ulta ka·e kal·aibomo. Ulta, sorry ne. Ia minggnikode on·atjawane, kema ka·bone ripengrang. Ia minggni ong·jasa. Da·on na·simna ian on·atengamo. Ian baita ong·gen. Ian 26, sorry ne. 26 aro 73mo iasan. Da·ode iani ia mingbriniko kal·on badiako mai dake kal·na nanggena. 08komo aro 26kosan hit ka·aibo iakopamo. Agre bang·e hit ka·nabe. Bang·e hit ka·genchim ong·ode paisa singgipaonamo. Kal·aibo ma·pangna gita. Da·ororode mainanoba number kal·enga. Main important manchako na·simna da·o anga mesokatgen. Da·ode iako ulta ka·e kal·bone, ia minggniko ne. Da·ode main important man jerangan kal·na sikenga, kal·na gita man·gen. Anga main manchakode da·o na·simna mesokatenga ne. Iano 2 aro 7, 0 aro 5 sa ga·akenga ne. Ia mingbrioni kal·aigen. Ia mingbriniko ulta ka·e kal·na gualpanabe ne. Ia mingbrioni kal·telaigen. 2 kal·gen knalde 2 house kal·gen ne. 2 house kal·gen tona donibo ne. 2 house kal·dode ia 7 house-on kal·gen. Ia 0 aro 5-de ending-sa ne. 0 aro 5-de ending-sa. Da·ode iako nangdime kal·telaibomo. Nigimna iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko chakchike nianina. Pilakkon mitela, pilaknan bye bye.